quedamos sin nada porque quitan los MES. Vale, de todas maneras, aunque no... Estoy libre. Estoy libre. En la fase de realojamiento ya será posterior. Ahora estamos todavía en ese momento de salida, huida rápida, dejarlo... No eran numerosos. Fueran a otros frentes de ese mismo fuego y... Joder, puta madre. María.